Iti damdamag Region 1 Community Pantry maijayjaya kadag iti residente iti syudad ti San Fernando, La Union. Kabayatan na nakaawat dagiti manalon ken mangalap iti sag nasurok 2,000 pesos at tulong pinansyal iti sidong ti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program. Dayta kenda dumapay adamag iti Ilocos Region, isang bay ni Dayan Monica Tukay. 11,571 ang manalon ken mangalap manipod iti Ilocos Region ket nakaawat iti sag 2,325 itang aldaw nga adaan pakabuklan a 1.1 billion pesos babaan iti Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program tapno mapalag-an ti gastos daga pupay lang iti epekto ti oil price hike. Dagiti benepisyaryo ket manipod Santa Barbara, Pangasinan, San Fernando City, La Union, Bantay, Ilocos Sur, ken Lawag, Ilocos Norte. Inlawlawag pa iti Department of Agriculture Ilocos Region, adagiti benepisyaryo ket makaawat pa iti fuel assistance, amang rugiinton may 3 alawas ti Mayo. Nailawlawag pa adagiti manalon a nakaawat ti makinarya ken daddumapay nga alikaman ti makaawat iti daytoy. Iti Pangasinan, nakamagtidwa nga individual alimibas iti police custody iti Sual Municipal Police Station iti unaglang iti agrop 72 nga oras. Karaman dito'y ni Jerry Velasco Calib Jr., 26 anyos, manipod sitio Madangla, Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Ken ni Reynaldo Dizon, 40 anyos, manipod Dumalandan East, Lingayen. Nikalib ket sumangsawng iti multiple charges pakiramanan ti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Act of 2002 ken RA 10591 wenno Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ni Dizon ket sumangsawng iti kaso a carjacking ken RA 9165. May palagip nga iti April 13 natiliwan ni Jomar Magayaga, 36 anyos, iti may sa paggasolinaan iti sitio Mataliktik, Barangay Kawayan, Sual. Iti Ilocos Norte, impablak ti National Food Authority anang rugin ti panakagatang ti pagay kadag iti lokal a mannalon nga aggatad iti 29 pesos tunggal kilo. Target ti ahensya ang makagatang ti 180,000 asako iti Ilocos Norte, 240 a bags iti Ilocos Sur, ken 80,000 bags met iti Abra. 29 pesos para iti Ilocos Norte, 28 pesos met iti Ilocos Sur, ken 27 pesos iti Abra. In report pa iti ahensya nga adaan pa iti umdas a stockpile ti bagas nga agdagop iti 30,000 a bags. Ay may latang para iti benting bigas meron na program nga agtalinaad pa aging ka Setyembre. Ken iti La Union, agtultuloy aging gaitang aldaw ti community pantry anay latang para kadagiti umili iti kubo iti sango ti City Hall ti San Fernando City. Dagiti nateng, condiment ken dishwashing liquid a may warwaras ket indonar ti CSF, Federation of Senior Citizens Association of the Philippines, City Councilor Honorable Lilibeth G. Hipol, ken dagiti residente iti Nasudi Center. May palagip iti amin nga ipang pangruna ti community pantry dagiti vulnerable groups, wano dagiti most affected sectors iti syudad. Alaan dalang iti kasapulan datapno ad-ado ti mawarasan iti daytoy awagas. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.